Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi bi ni'matihi tatimmus shalihat, allazi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا وصلى الله على النبي محمد والحمد لله رب العالمين. Ketika Umar bin Khattab radhiyallahu an menjadi khalifah, ada banyak ujian yang Allah Subhanahu wa taala timpakan kepada umat Islam. Tapi mereka boleh bertahan dengan ujian itu. Terjadi kekeringan yang berkepanjangan sehingga banyak orang yang kelaparan di dekat Madinah. Sehingga sahabat-sahabat yang berasal dari perkampungan yang jauh dari Madinah, mereka datang ke Madinah membawa makanan untuk memberikan bantuan. Sehinggalah satu masa Allah Subhanahu wa taala angkat kesusahan yang Allah Subhanahu wa taala timpakan kepada umat Islam pada masa itu. Sehingga suatu hari dari Bahrain, para sahabat datang ke Madinah dengan membawa harta yang sangat banyak. Harta yang sangat banyak, ini maksudnya harta milik Baitul Mal. Harta yang dikutip dari hasil zakat dan sedekah umat Islam di negeri sana. Begitu banyak harta yang dibawa ke Madinah pada masa itu. Maka Umar bin Khattab radhiyallahu an melihat, menatap harta yang begitu banyak itu. Kemudian beliau menangis. Beliau menangis dan kemudian mengatakan, dulu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tak pernah mendapatkan harta sebanyak ini. Dulu Abu Bakar tidak pernah mendapatkan harta sebanyak ini. Kenapa saya? Umar bin Khattab radhiyallahu an menangis, bersedih dan takut. Kenapa beliau takut? Takut harta yang didapatkan itu adalah istidraj. Apa yang dimaksud dengan istidraj? Istidraj adalah Allah Subhanahu wa taala memberikan kelapangan, Allah membuka pintu dunia kepada seseorang. Tetapi perkara tersebut membuatnya semakin lalai dan semakin jauh dari Allah. Istidraj adalah Allah Subhanahu wa taala melapangkan, Allah membuka, Allah memberikan kenikmatan kepada manusia, tetapi kelapangan yang dia dapatkan, tetapi nikmat yang dia perolehi semakin membuat dia lalai dan jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Dan perkataan istidraj ini boleh kita jumpai di dalam salah satu surah yang ada di dalam juzuk yang ke-29 ini. Kita boleh jumpai ianya ada pada ayat yang ke-44 surah Al-Qalam. Surah Al-Qalam ayat 44. Di sini Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fadharni wa may yukadzibu bihadzal hadis." Maka biarkanlah aku dan biarkanlah orang yang mendustakan Al-Qur'an. Biarkanlah. Sanastadrijuhum, kata Allah Subhanahu wa taala, kami akan memberikan kepada mereka istidraj min haitsu la ya'lamun, pada perkara yang mereka tidak ketahui. Istidraj ketika kita menyaksikan seseorang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kemewahan, tetapi dia semakin ingkar kepada Allah.
Istidraj ketika kita menyaksikan seseorang diberikan kejayaan oleh Allah Subhanahu wa taala tetapi dia semakin jauh dari Allah. Istidraj ketika Allah Subhanahu wa taala memberikan kemudahan kepada seseorang tetapi semakin jauh dia dari ajaran-ajaran agama. Istidraj ketika Allah sentiasa berikan, Allah sentiasa kabulkan permintaan doa dari seseorang tetapi dia semakin jauh, semakin ingkar, semakin banyak melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Istidraj Allah Subhanahu wa taala jadikan sebagai cara untuk Allah Subhanahu wa taala menambahkan azab ke atas orang-orang yang derhaka. Istidraj adalah cara yang Allah Subhanahu wa taala berikan agar Allah Subhanahu wa taala menambahkan azab ke atas orang-orang yang derhaka. Allah Subhanahu wa taala dalam satu ayat yang lain berfirman, "Falamma nasu ma dzukiru bihi fatahna 'alaihim abwaaba kulli syai'." Ketika manusia lupa akan peringatan yang Allah berikan kepada mereka, kami bukakan bagi mereka pintu segalanya. Allah mudahkan bagi dia segalanya. Hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtah. Sehingga ketika mereka seronok dengan apa yang mereka dapatkan, Allah Subhanahu wa taala turunkan azabnya. Allah Subhanahu wa taala habiskan mereka dalam keadaan mereka melakukan perbuatan yang dimurkai oleh Allah. Ini adalah bentuk istidraj. Maka Umar bin Khattab radhiyallahu an, dia tidak merasakan satu harta yang banyak itu sebagai satu kesempatan untuk dia mencari kesenangan dunia pada masa kepemimpinan dia. Tapi dia menganggap ini satu ujian dari Allah Subhanahu wa taala yang jika dia tidak bersyukur, maka ia boleh menjadi satu istidraj yang membuat manusia semakin lalai dari Allah Subhanahu wa taala. Dalam juzuk yang terakhir nanti, Allah Subhanahu wa taala ada menurunkan satu surah yang pendek yang kita semua sudah hafal surah itu, yaitu surah An-Nasr. Kita sudah hafal surah ini dan sebahagian makna yang terkandung di dalamnya kita pun sudah mengetahuinya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Apabila datang pertolongan dari Allah dan kejayaan dan engkau menyaksikan, engkau melihat manusia berbondong-bondong masuk ke dalam agama Allah, maka bertasbihlah dengan memuji Tuhanmu dan mintalah ampun kepadanya. Sesungguhnya sesungguhnya Allah Maha penerima taubat. Jika kita membaca surah ini secara keseluruhan, maka akan timbul satu soalan di dalam hati kita. Kenapa surah yang Allah Subhanahu wa taala turunkan, yang di dalamnya Allah Subhanahu wa taala sampaikan kepada kita bahwa Allah Subhanahu wa taala memberikan pertolongan dan kejayaan, Allah tutup surah ini dengan perintah kepada kita untuk beristighfar kepada Allah, wastaghfirhu, dan mintalah ampun kepada Allah. Adakah kejayaan, adakah pertolongan Allah satu dosa yang mesti membuat kita meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala? Jawabannya adalah bukan. Kejayaan, pertolongan dari Allah bukanlah satu dosa. Bahkan jika kita tahu surah ini diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang Allah Subhanahu wa taala pelihara dari dosa, maka kita akan paham ayat ini ataupun surah ini memerintahkan kita beristighfar bukan kerana dosa. Tapi kita tahu bahwa
dalam surah ini ada banyak pengajaran yang besar, di antaranya adalah apabila Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita kejayaan, banyaklah bersyukur kepada Allah, fasabbih bihamdi rabbika, dan banyaklah meminta ampun kepada Allah. Banyaklah meminta ampun kepada Allah, takut-takut kebaikan yang Allah Subhanahu wa taala berikan ini, kejayaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita adalah satu istidraj yang menyebabkan kita semakin lalai, semakin jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Mungkin kita pernah menyaksikan ada seseorang yang ketika dia susah, dia rajin ke masjid, dia rajin ke surau, dia rajin buat kebaikan ini, dia rajin buat kebaikan itu. Tetapi ketika Allah Subhanahu wa taala berikan kepada dia kejayaan, sudah lupa. Lupa jalan ke masjid, lupa jalan ke surau, lupa bagaimana melakukan kebaikan ini, sudah tidak tahu lagi bagaimana melakukan kebaikan itu. Maka ini adalah bahagian dari istidraj yang Allah Subhanahu wa taala timpakan kepada orang yang merasa bahwa kejayaan yang dia dapatkan adalah hasil usaha dia, bukan satu kurnia pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah istidraj. Perkara yang kedua yang kita ingin sampaikan di dalam mukadimah kelas hari ini adalah berkaitan dengan tugas Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dulu hijrah dari Mekah ke Madinah. Tapi jika kita mempelajari tentang perjalanan hijrah para sahabat dan perjalanan hijrah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, maka kita akan mengetahui sesuatu yang nanti disebutkan di dalam salah satu surah yang ada di dalam juzuk yang ke-29 ini. Di mana semua rasul yang Allah Subhanahu wa taala utuskan, semua nabi yang Allah Subhanahu wa taala lantik dahulu untuk berdakwah di satu negeri, di satu kaum, mereka tidak boleh pergi meninggalkan kaum itu. Mereka tidak boleh lari pergi ke tempat yang lain. Nabi Musa diperintahkan untuk berdakwah kepada Bani Israel. Maka itu yang ditunaikan oleh Nabi Musa, dia tidak boleh hijrah pergi ke tempat lain untuk menyeru bangsa yang lain, melainkan jika Allah Subhanahu wa taala memerintahkannya. Pernah terjadi, ada seorang nabi yang Allah Subhanahu wa taala utuskan, Nabi Yunus. Allah perintahkan Nabi Yunus untuk berdakwah di satu negeri, di satu masyarakat. Maka sebagai seorang nabi, sebagai seorang rasul, dia memulakan tugas dia untuk berdakwah. Maka apa yang dia dapatkan, penduduk di negeri itu, penduduk di kampung itu, tidak mudah untuk menerima seruan dakwah dia. Dia merasa bahwa mesti ada negeri lain, mesti ada kampung lain yang mau menerima seruan dakwah saya. Maka sebelum Allah Subhanahu wa taala turunkan perintah apapun, Nabi Yunus membuat kesimpulan, saya tidak perlu berdakwah di sini, orangnya tidak menerima saya, maka saya akan berdakwah di negeri yang lain. Maka Allah Subhanahu wa taala kemudian berikan ujian kepada Nabi Yunus bahwa perkara itu tidak patut dilakukan oleh seorang nabi. Maka Rasulullah Allah Subhanahu wa taala menyampaikan kisah Nabi Yunus kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meskipun mengalami kezaliman yang besar di Mekah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak meninggalkan Mekah kecuali selepas Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk berhijrah. Para sahabat sudah banyak diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk berhijrah.
Bahkan sebelum ke Madinah, ramai dulu sahabat yang diperintahkan oleh Rasulullah SAW untuk berhijrah ke Habasyah. Maka para sahabat ini hijrah ke Habasyah dan mereka mendapatkan sambutan dan perlindungan dari Raja Habasyah. Bertahun-tahun mereka duduk di Habasyah dengan tenang tanpa mendapatkan gangguan dan jauh dari gangguan orang-orang musyrik di Mekah. Kenapa Rasulullah SAW tidak ikut pergi ke Habasyah? Jawabannya adalah karena Rasulullah SAW diperintahkan untuk berdakwah dan Rasulullah SAW sebagai seorang Rasul wajib menunaikan dakwah di tempat di mana dia diperintahkan, tidak boleh meninggalkan negeri itu melainkan jika Allah suruh. Maka para sahabat kemudian diperintahkan oleh Rasulullah SAW untuk hijrah ke Madinah. Dan Rasulullah SAW masih di Mekah, masih menunggu. Adakah Allah perintahkan dia untuk hijrah juga, atau Allah perintahkan Rasulullah untuk berkekalan di Mekah. Sehingga akhirnya Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada Rasulullah SAW untuk hijrah ke Madinah. Satu ayat selepas ayat yang tadi berbicara tentang istidraj di dalam surah Al-Qalam, Allah Subhanahu wa taala sebutkan pada ayat 48. Fasbir li hukmi rabbika, bersabarlah dengan keputusan Allah. Keputusan Allah pada permulaan dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah diperintahkan untuk berdakwah pada masyarakat Mekah. Fasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil hut, dan janganlah engkau seperti orang yang dulu Allah Subhanahu wa taala uji masukkan ke dalam perut ikan, itu Nabi Yunus. Iznada wa huwa makzum, ketika dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, Nabi Yunus berdoa dalam kesusahan, dalam kegelapan. Doa Nabi Yunus kita tahu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Dalam juzuk yang ke-29 ini akan banyak pengajaran-pengajarannya, dan kebanyakan dalam surah-surah yang ada di dalam juzuk yang ke-29 ini adalah surah-surah Makkiyah, itu surah-surah yang dulu diturunkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketika Rasulullah masih berada di Mekah, dan surah-surah yang diturunkan di Mekah itu dahulu selalunya ayat-ayatnya pendek, dan kebanyakan surah ini berbicara tentang prinsip asas keimanan kepada Allah, keimanan kepada hari akhir, keimanan akan surga, keimanan akan kewujudan neraka, membahagi manusia menjadi golongan yang beriman dan golongan yang tidak beriman. Kita akan bahas satu persatu, sedikit demi sedikit, pengajaran-pengajaran yang ada di dalam juzuk yang ke-29 ini. Bismillahirrahmanirrahim. Surah yang pertama adalah surah Tabarak atau surah Al-Mulk. Surah Tabarak atau surah Al-Mulk. Perlu kita ketahui, sebagian nama surah Al-Quran adalah diriwayatkan dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maksudnya, Nabi yang memperkenalkan nama itu. Surah Al-Baqarah, surah Ali Imran, surah An-Nisa, itu adalah nama-nama yang diperkenalkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Surah Al-Fatihah adalah nama yang diperkenalkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebagian nama adalah nama yang diperkenalkan oleh para sahabat. Dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam lebih sering menggunakan perkataan-perkataan pertama dalam satu surah sebagai nama. Surah Tabbat Yada, surah Alam Nashrah Laka Sadrak, surah Wasyamsi Waduhaha, surah Tabarakalladzi. Perkataan-perkataan pertama di dalam satu surah lebih sering digunakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk memperkenalkan satu surah sebagai nama untuk satu surah. Maka nama-nama surah kebanyakan bukan berasal dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam,
Karena pada masa Al-Quran ditulis dulu, pada masa Rasulullah SAW, ketika Al-Quran dihimpunkan penulisannya pada masa sahabat, dan ketika Al-Quran disatukan metode penulisannya pada masa Utsman bin Affan radhiyallahu an, para sahabat dulu bersepakat jangan menambahkan apapun di dalam mushaf Al-Quran. Jangan tambahkan perkataan apapun di dalam Al-Quran. Maka Al-Quran yang ditulis pada masa Rasulullah, pada masa sahabat dahulu, yang ada hanya ayat-ayat Al-Quran. Tidak ada tambahan apapun yang lain. Tidak ada nama surah, tidak ada number ayat, tidak ada keterangan surah ini Makkiyah ke Madaniyah, tidak ada doa, tidak ada pembuka, tidak ada penutup, tidak ada keterangan apapun. Yang ada di dalamnya hanyalah ayat-ayat Al-Quran. Mulai dari Bismillahirrahmanirrahim, kemudian surah Al-Fatihah, sehingga akhir dari surah An-Nas tanpa menambahkan apapun. Tapi selepas semua umat Islam mengetahui apa kandungan isi Al-Quran dan untuk memberikan kemudahan kepada orang-orang baharu yang mempelajari Al-Quran, maka generasi-generasi selepas sahabat mulai menambahkan dalam surah, dalam Al-Quran ditambahkan keterangan nama surah misalnya. Dalam Al-Quran ditambahkan lagi number ayat, nomor 1, 2, 3, 4, 5, sampai akhir surah. Semua itu dilakukan untuk memberikan kemudahan bagi kita di dalam mencari ataupun membaca ayat-ayat Al-Quran. Pada masa Rasulullah SAW tidak ada lagi satu perkara yang namanya ayat ini ada di dalam surah Al-Baqarah ayat 125 misalnya. Tidak ada lagi perkara seperti itu, sebab pada masa dahulu Al-Quran belum lagi diberikan number ayat. Surah Al-Mulk atau surah Tabarak. Al-Mulk. Al-Mulk bermaksud kerajaan. Maka pengajaran dari surah ini adalah berkaitan dengan keagungan kerajaan Allah. Ayat 1 hingga ayat 30. Keagungan. Tabarakalladzi biyadihil mulk. Maha suci Allah. Maha agung Allah. Alladzi biyadihil mulk. Yang pada tangannya, yang pada kekuasaannya, segala kerajaan. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dan dia maha kuasa atas segala sesuatu. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dia yang menciptakan kematian. Dia yang menciptakan kehidupan untuk menguji kamu semua. Siapa di antara kamu yang paling baik amalannya? Kehidupan dan kematian adalah ujian bagi kita agar diketahui siapa yang paling baik amalannya. Maka dalam agama bukan dituntut untuk paling banyak amalan, tapi yang dituntut adalah paling baik, paling cantik, paling sempurna amalan. Jika amalan yang kita lakukan sedikit, tapi sempurna, adalah lebih utama dari kita melakukan amalan yang banyak, tetapi kurang sempurna. Jika kita paham ini, maka kita akan ingat kembali dulu ketika kita berbicara tentang istiqamah, di mana Rasulullah SAW pernah menyampaikan kepada kita, khairul a'mali adwamuha wa in qalla. Amalan yang terbaik adalah amalan yang kita mudawamah, kita sentiasa melakukannya, kita melaziminya, meskipun ianya sedikit. Jika kita tahu perkara ini, lalu kenapa banyak
orang, banyak guru-guru kita yang mengajarkan kepada kita untuk memperbanyak amalan. Tujuan kita memperbanyak amalan sebenarnya ada beberapa tujuannya. Tujuan yang pertama adalah agar membiasakan kita melakukan perkara yang berat, sehingga ketika kita melakukan perkara yang ringan, jadi mudah. Ini alasan yang pertama. Alasan yang kedua adalah agar di antara banyak amalan yang kita lakukan, ada amalan-amalan sempurna yang mudah untuk kita lazimi. Artinya, kita digalakkan untuk melakukan banyak amalan, sehinggalah sampai hati kita tersentuh dengan satu amalan. Yang ini boleh saya lakukan dan boleh saya lazimi. Maka selepas jumpa, apa yang selama ini amalan yang mudah untuk kita amalkan, maka kita pilih amalan itu. Kemudian yang ketiga, kenapa kita digalakkan untuk, diajarkan untuk melakukan banyak amalan? Ini karena banyak di antara kita yang belum boleh istiqomah. Belum dapat pilihan mana satu yang dia ingin lakukan. Jika ada seseorang sudah istiqomah dalam puasa misalnya, dia cukup memilih satu puasa sunat saja. Tak perlu melakukan semua puasa sunat. Jika dia sudah istiqamah, maka cukup memilih satu jenis puasa sunat saja. Kita ambil contoh misalnya, dia memilih untuk berpuasa pada Isnin Khamis, maka itu saja yang dilakukan. Tak perlu lagi dia mencari puasa pertengahan bulan, puasa Daud, tak perlu. Jika dia memilih untuk berpuasa 3 hari selama 1 bulan, maka itu saja yang diamalkan, sudah tidak perlu lagi dia puasa Nabi Daud. Ini karena jika dia lakukan semua puasa sekali, maka boleh jadi hanya mampu dia lakukan 1 bulan, 1 tahun, 5 tahun, lepas itu semua ditinggalkan. Maka khairul a'mali adwamuha wa in qalla. Amalan yang terbaik adalah yang kita istiqamah meskipun ianya sedikit. Kehidupan dan kematian adalah ujian dari Allah agar Allah Subhanahu wa taala mengetahui siapa di antara kita yang paling baik amalannya. Bukan siapa kita yang paling banyak amalannya. Karena jika amalan dikira dari banyak dan sedikitnya, maka umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang tidak berumur panjang akan rugi dibandingkan dengan umat-umat terdahulu yang berumur panjang. Maka quality dari satu amalan adalah lebih utama dibandingkan dengan kuantiti amalan itu. Itu yang menyebabkan kita tak perlu bergaduh berkaitan dengan berapa rakaat sholat tarawih atau sholat malam. Lakukan apa yang kita mampu, semakin cantik itu yang paling utama. Surah yang kedua adalah surah Al-Qalam yang tadi kita dalam mukadimah menjelaskan tentang 2 perkara. 2 perkara ini boleh kita jumpai di dalam surah Al-Qalam, tetapi tema utama, pengajaran utama dari surah Al-Qalam adalah berkaitan dengan kemuliaan akhlak Rasulullah. Dan perintah agar Rasulullah bersabar dalam berdakwah. Ayat 1 sehingga ayat 52. Kemuliaan akhlak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang Allah puji di dalam surah ini, ayat yang keempat, wa innaka la'ala khuluqin azim. Dan sungguh engkau, wahai Muhammad, engkau berada
di atas akhlak yang mulia. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memiliki akhlak yang mulia, dan sebagian besar dari akhlak-akhlak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah kita pelajari di dalam banyak ayat-ayat Al-Quran, banyak juzuk-juzuk yang telah kita baca dahulu. Dan dalam ayat ini juga, dalam surah ini juga, di antara pengajarannya adalah perintah Allah kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam agar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabar dalam menjalankan dakwah. Adakah Rasulullah tidak bersabar sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala perintahkan untuk bersabar? Ini satu perkara yang mesti kita pahami. Ketika Al-Quran memerintahkan kepada kita untuk melakukan sesuatu, boleh jadi bermaksud kita memang belum melakukan perkara itu. Tapi ianya juga boleh bermaksud kita telah melakukan perkara itu dan kita diperintahkan untuk berterusan, berkekalan melakukan perkara itu. Rasulullah diperintahkan untuk bersabar, bukan Rasulullah orang yang tidak sabar sehingga turun perintah untuk bersabar. Tapi tetaplah bersabar, kekallah bersabar. Itu maksud dari fasbir, bersabarlah. Maksudnya kekallah bersabar, tetaplah engkau bersabar. Ini sama seperti yang kita pahami ketika kita berdoa kepada Allah di dalam surah Al-Fatihah, ihdinas siratal mustaqim, ya Allah, tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Tunjukkan kami jalan yang lurus, bukan bermaksud sekarang kita tengah sesat, kita minta dari Allah agar mendapatkan petunjuk jalan yang lurus. Tapi ianya bermaksud, karena kita tengah meminta kepada Allah, maka menunjukkan kita tengah berada dalam jalan yang lurus. Maka maksud dari doa itu adalah, ya Allah, kekalkanlah kami berada di dalam jalan yang lurus. Ini perintah dalam Al-Quran, doa dalam Al-Quran tidak mesti menunjukkan apa yang terkandung di dalam doa tersebut, apa yang terkandung di dalam perintah tersebut, belum lagi wujud. Surah yang ketiga, dalam juzuk yang ke-29 ini adalah Surah Al-Haqqah. Surah Al-Haqqah. Surah Al-Haqqah. Tentunya dari nama surah ini, dari maksud surah ini kita sudah paham bahwa pengajaran dari surah ini adalah berkaitan dengan huru-hara hari kehancuran. Ayat 1 hingga ayat 52. Al-Haqqah. Mal-Haqqah. Maka ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin menggambarkan kepada kita tentang huru-hara yang ada pada manusia di hari kehancuran itu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ceritakan kepada kita tentang azab yang Allah Subhanahu wa Ta'ala timpakan kepada umat-umat terdahulu. Sebagaimana azab yang Allah timpakan ke atas umat-umat terdahulu betul-betul terjadi, maka hari kehancuran, huru-hara yang dihadapi oleh manusia pada hari itu adalah perkara yang betul akan terjadi nanti. Di dalam surah ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala banyak berbicara tentang hari kehancuran dan hari kebangkitan. Kita pernah menjelaskan perbezaan dengan antara hari kehancuran dengan hari kebangkitan. Hari kehancuran adalah hari di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala membinasakan kehidupan yang ada di alam semesta ini. Dan hari kebangkitan adalah hari di mana Allah membangkitkan semua manusia yang pernah hidup di atas muka bumi ini. Pada masa itulah Allah membangkitkan Nabi Adam,
Pada masa itulah Allah membangkitkan kita, pada masa itulah Allah membangkitkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Baru selepas itu manusia akan dihimpunkan di satu tempat yang kita kenal sebagai Al-Mahsyar, tempat manusia dihimpunkan. Surah yang keempat, dalam juzuk yang ke-29 ini adalah surah Al-Ma'arij. Surah Al-Ma'arij. Pengajaran dari surah ini adalah orang-orang kafir mesti mendapatkan azab dari Allah. Ayat 1 hingga ayat 44. Ada satu isu, ada satu pembahasan dalam akidah, di mana dalam keyakinan akidah yang diajarkan di dalam kalangan ahlu sunnah wal jamaah adalah Allah subhanahu wa ta'ala tidak wajib melakukan apapun. Tetapi Allah berhak melakukan apa yang dia kehendaki. Itu keyakinan kita, itu akidah kita. Tidak wajib bagi Allah untuk melakukan apapun. Allah berhak melakukan apa yang dia kehendaki. Fa'alul lima yurid. Allah melakukan apa yang dia kehendaki. Kita tidak mengatakan kepada Allah, Allah wajib memberikan pahala, Allah wajib mengazab orang kafir, Allah wajib memasukkan orang yang beriman ke dalam surga. Tapi yang kita katakan adalah Allah melakukan apa yang dikehendaki. Adapun ada satu golongan dulu dalam sejarah umat Islam, yang golongan ini dikenal dengan nama golongan Al-Mu'tazilah. Golongan ini dalam mengungkapkan perkara ini, mereka mengungkapkan wajib ke atas Allah untuk melakukan yang terbaik. Itu pertama. Dan yang kedua, wajib ke atas Allah untuk menunaikan semua janji-janjinya. Maka mereka menggunakan perkataan wajib ke atas Allah. Dan tentunya ianya tidak sesuai dengan adab dan akhlak kita sebagai seorang hamba kepada Allah. Maka dalam perkara ini, kumpulan ini dinyatakan sebagai golongan yang kurang memiliki adab kepada Allah Subhanahu wa ta'ala ketika mereka mengatakan Allah wajib melakukan ini, Allah wajib melakukan itu. Dan bahkan di sebalik dari ucapan mereka yang mewajibkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, mereka mewajibkan ke atas Allah untuk menunaikan semua janji-janjinya, maka mereka menafikan satu sifat Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu Allah yang Maha Pengampun. Apa maksud mereka menafikan? Mereka seperti menolak sifat Allah Subhanahu wa ta'ala yang Maha Pengampun. Bagi golongan ini, bagi golongan Mu'tazilah, Allah boleh memberikan ampunan, bahkan Allah wajib memberikan ampunan kepada seorang hamba yang bertaubat. Mereka berkatakan, Allah wajib memberikan ampunan kepada hamba yang bertaubat. Tapi, jika ada manusia mati dalam keadaan belum sempat bertaubat, maka bagi golongan Mu'tazilah,
Allah tidak boleh memberikan ampunan kepada orang itu. Maka mereka seakan-akan menolak satu sifat yang sudah ada pada Allah Subhanahu wa taala, yaitu sifat memberikan ampunan. Allah Maha memberikan ampunan. Kepada siapa? Yaghfiru liman yasha. Allah memberikan ampunan kepada siapa yang Dia kehendaki. Jikapun seseorang mati dalam keadaan melakukan dosa, tak sempat bertaubat, maka kita sebagai orang yang beriman masih berharap kepada Allah agar Allah Subhanahu wa taala memberikan ampunan kepada orang itu. Meskipun dia mati dalam keadaan melakukan dosa yang dia tidak sempat bertaubat. Contoh, seorang hamba Allah, hari-hari dia buat amal kebaikan. Dia pergi ke surau, dia pergi majelis ilmu, dia buat kebaikan ini, dia buat kebaikan itu. Sehingga satu hari setan menggoda dia, maka dia buat dosa. Masa buat dosa, mati. Masa dia melakukan dosa, dia mati. Maka dalam keyakinan Mu'tazilah, sudah tak ada harapan dia untuk mendapatkan ampunan. Dia mati dalam keadaan melakukan dosa yang dia tidak sempat untuk meminta ampun kepada Allah. Maka haram ke atas Allah untuk memberikan ampunan dalam keyakinan Mu'tazilah. Tapi dalam keyakinan kita, Allah Subhanahu wa taala Maha Pengampun. Adakah Allah akan mengampuni orang itu? Ikut kepada kehendak Allah. Jika Allah memberikan ampunan, maka Allah Maha Pengampun. Jika Allah mengazab orang tadi, maka Allah Maha Adil. Selesai. Tak perlu kita katakan, wajib Allah berikan ampunan ke atas dia, wajib Allah azab dia. Tetapi, ketika Allah Subhanahu wa taala berbicara tentang orang munafik, orang kafir, orang musyrik, Allah sudah memberikan kepastian di dalam Al-Quran bahwa mereka mesti mendapatkan azab dari Allah. Jika kita berbicara tentang orang musyrik, orang kafir, orang munafik, mereka semua ini adalah satu golongan, maka sudah mesti azab akan Allah Subhanahu wa taala sebutkan dalam Al-Quran, Allah mesti menimpakan azab kepada mereka. Ini kita jumpai di dalam surah Al-Ma'arij. Orang-orang kafir mesti mendapatkan azab dari Allah. Maka meskipun kita yakin Allah Maha Pengampun, tapi ampunan yang Allah Subhanahu wa taala berikan, Allah Subhanahu wa taala syaratkan hanya diberikan kepada orang-orang yang beriman sahaja. Adapun orang yang mati dalam keadaan tidak beriman, siapapun yang memintakan kepada Allah ampunan untuk orang-orang tadi, maka Allah Subhanahu wa taala tidak akan memberikan ampunan. Dalam surah Al-Ma'arij ini, ayat 1 dan ayat yang kedua. Sa'ala sa'ilum bi'azabi waqi'. Ada yang bertanya tentang azab yang akan ditimpakan lil kafirin, untuk orang-orang yang kafir. Laisa lahu dafi. Tidak ada yang boleh menahan, tiada yang boleh menolak azab tersebut. Allah mesti timpakan azab kepada orang yang kafir. Adapun jika orang itu beriman, ada keimanan di dalam dirinya, maka ianya kembali kepada kehendak Allah. Allah boleh timpakan azab di akhirat kepada orang tadi sebagai keadilan Allah, dan Allah boleh berikan ampunan sebagai penzahiran dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha. Allah memberikan ampunan kepada sesiapa yang Dia kehendaki, dan Allah azab sesiapa yang Dia kehendaki. Maka jika kita menyaksikan, jika kita mendengar, jika kita melihat ada orang Islam, orang beriman yang mati dalam keadaan melakukan dosa. Apa contoh orang mati dalam keadaan melakukan dosa? Dia minum arak,
kemudian kemalangan dalam keadaan mabuk. Semua akan tahu bahwa dia mati dalam keadaan melakukan dosa dan tidak sempat bertaubat. Takkan orang yang tengah mabuk bertaubat kepada Allah? Sedar pun tidak. Orang bertaubat memerlukan kesedaran, tapi dia dalam keadaan seperti itu, maka ini yang kita katakan, orang tersebut berada di dalam kehendak Allah. Allah boleh zahirkan keadilannya, Allah boleh zahirkan rahmatnya dan ampunannya. Maka, meskipun dia mati dalam keadaan melakukan dosa, sebagai sesama orang yang beriman, kita tetap perlakukan jenazah dia seperti jenazah orang-orang beriman yang lain. Kita mandikan, kita kafankan, kita sholatkan, kita doakan, kita kebumikan, dihimpunkan bersama dengan orang-orang beriman yang lain. Dan kita harapkan Allah memberikan ampunan kepada dia. Contoh juga yang lain yang nyata mati dalam keadaan melakukan dosa adalah orang yang mati bunuh diri. Orang yang mati bunuh diri adalah orang yang mati dalam keadaan melakukan dosa. Maka sudah tidak ada kesempatan lagi dia untuk bertaubat, tapi dia tetap berada di dalam kehendak Allah. Allah boleh berikan ampunan, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala boleh turunkan azab di akhirat kepadanya. Surah Al-Ma'arij. Selanjutnya, yang kelima adalah surah Nuh. Yang kelima adalah surah Nuh. Di mana dalam surah ini pengajarannya adalah berdakwah adalah tugasan yang berat. Ayat 1 hingga ayat 28. Di sini, dalam poin yang kelima ini, dalam surah yang kelima ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala mencontohkan kepada kita perjuangan dakwah Nabi Nuh yang bukan setahun, 2 tahun, 10, 20 tahun dia berdakwah, ratusan tahun dia berdakwah, dan hanya sedikit orang yang ikut beriman kepada dia. Bahkan di sini, Nabi Nuh mengadukan perkara ini kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita tengok ayat yang kelima, ayat yang keenam. Qala rabbi inni da'autu qaumi laila wa nahara. Nabi Nuh berkata, bermunajat kepada Allah, ya Allah, aku menyeru kaumku siang dan malam, malam dan siang. Falam yazidhum du'ai illa firara. Tapi seruan dakwahku bukannya disambut oleh mereka, mereka semakin lari, semakin jauh dariku. Wa inni kullama da'autuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi azanihim. Dan setiap kali aku menyeru mereka agar Engkau ya Allah membukakan pintu ampunan untuk mereka, mereka tutup telinga. Ini perjuangan dakwah yang Allah Subhanahu wa Ta'ala contohkan di dalam kisah Nabi Nuh ini, menunjukkan kepada kita bahwa perjuangan dakwah adalah satu perjuangan yang berat. Maka di sini kita mesti membezakan antara beberapa perkara. Kita ada perkataan dalam bahasa Arab, ada perkataan da'in atau ad-da'i. Da'i, termasuk dalam bahasa Melayu da'i atau pendakwah. Kita ada perkataan muballigh.
orang yang menyampaikan. Kita ada perkataan muallim, guru. Ketiga perkara ini boleh jadi ada pada ada diri seseorang. Tapi terkadang kita terkeliru menggunakan sebahagian dari istilah ini. Kita terkadang menggunakan perkataan dai untuk maksud penceramah. Dai ini penceramah, orang yang menyampaikan, atau dalam bahasa kita dinamakan sebagai penceramah. Tiga perkara yang berbeda. Dai adalah orang yang berdakwah. Mubaligh adalah orang yang menyampaikan atau berceramah. Guru adalah orang yang mendidik dan mengajar. Tiga tugasan yang berbeda, di mana tugasan yang paling berat di antara tiga perkara ini adalah tugasan seorang dai. Sebab dia menyeru orang untuk melakukan kebaikan. Dia berjuang untuk membuat orang faham dan melakukan kebaikan. Maka dai bukan penceramah. Tidak mesti seorang dai berceramah. Boleh jadi dai adalah seorang ayah yang menyeru anak-anaknya untuk berbuat baik. Boleh jadi dia seorang atu yang menyuruh semua anak cucunya untuk menjalankan ibadah, mendirikan sholat, belajar Al-Quran, dan sebagainya. Dia adalah seorang dai. Sedangkan penceramah, tak mesti dia seorang dai. Artinya, dia menyampaikan ilmu. Dia menyampaikan ilmu, dia menyampaikan kebaikan. Orang yang mendengar tersebut, nak buat ke tak buat, bukan menjadi tanggung jawab dia. Tugasan dia adalah menyampaikan. Jika dia sudah menyampaikan, maka selesailah tugas dia. Tapi dai tak akan berhenti, sehinggalah orang tersebut melakukan apa yang diserukan. Maka seorang atu, kita dulu bukan sekali dua kali suruh kita sholat. Hari-hari, mak kita bukan sekali dua kali suruh kita sholat. Tiap hari. Maka yang hakikatnya pendakwah adalah atuk kita. Yang hakikatnya pendakwah adalah ibu kita. Adapun ustadz yang ceramah di masjid, di surau, dia tidak disifatkan sebagai dai. Dia disifatkan sebagai mubalik, penyampai saja. Dia datang, berceramah, 1 jam, 2 jam di surau, kemudian balik. Sama seperti saya tidak dapat dalam kelas ini disifatkan sebagai seorang dai. Sebab dai menyeru dan terus memantau keadaan orang yang diseru, buat ataupun tidak. Itu yang dilakukan oleh Nabi Nuh. Inni da'autu qaumi laila wa nahara. Saya menyeru, saya mengajak, saya berdakwah kepada kaum saya siang dan malam. Maka jika tugasan itu dilakukan tanpa ada had masa, maka ia adalah dai. Dan ibu kita adalah dai yang pertama menyeru kita untuk melakukan amal kebaikan. Dia yang dulu tak pernah henti bangunkan kita untuk salat subuh. Dia yang tak pernah henti untuk menyuruh kita belajar Al-Quran. Dialah dai-dai yang sejati, bukan orang-orang yang pandai ceramah macam saya ini tidak layak untuk dikira sebagai seorang dai. Jika pandai berbicara saja, dia mubalik saja, menyampaikan saja. Lepas menyampaikan, orang ikut ataupun tak ikut, selesai. Guru pula mengajarkan, mendidik kepada orang-orang yang datang untuk belajar. Guru pula, muallim, mengajar kepada orang-orang yang datang untuk belajar kepada dia. Berdakwah adalah tugasan yang berat. Maka, di sini kita akan paham,
Ramai orang yang disifatkan sebagai pendakwah, bukan pendakwah. Ramai orang yang disifatkan sebagai pendakwah, bukan pendakwah. Apa maksudnya? Dia hanya penyampai, bukan orang yang berdakwah. Dan banyak orang yang tidak dikenal oleh sesiapapun, hakikatnya adalah pendakwah sebab dia berjuang. Dia terus masuk ke dalam perkampungan. Dia terus berbicara dengan orang, mengajak, membawa orang untuk melakukan amal kebaikan. Dan pendakwah sejati yang ada dalam kehidupan kita, dan kita semua mesti setuju, adalah ibu kita, adalah ayah kita yang dulu tak pernah berhenti untuk mendidik kita, suruh sholat, suruh mengaji. Itu pendakwah yang sejati. Surah yang ke-6 adalah surah Al-Jin. Berbicara tentang golongan jin, berbicara menegaskan kepada kita apa yang dulu sering kita sampaikan, bahwa jin sama seperti manusia diperintahkan untuk beriman. Maka di kalangan jin ada yang beriman, ada yang tidak beriman. Jika jin beriman, maka dia akan ikuti apa yang dulu Rasulullah SAW ajarkan kepada mereka. Mereka akan sibuk untuk melakukan amal kebaikan. Adapun jin yang tidak beriman, ini yang mereka mengganggu manusia dan memiliki hubungan dengan manusia. Mengganggu manusia untuk membuat manusia melakukan dosa, atau ada hubungan dengan manusia, maksudnya membantu bomoh, atau sebagian dari tukang sihir itu untuk melakukan amalan-amalan sihir itu. Itu ada pada jin-jin yang tidak beriman. Maka dalam surah ini mereka menceritakan kepada kita tentang pengalaman mereka belajar Al-Quran, tentang pengalaman yang didapatkan oleh sebagian jin yang banyak manusia minta tolong kepada mereka. Patutnya dalam perkara yang gaib hanya meminta tolong kepada Allah. Tapi mereka minta tolong kepada jin. Dan minta tolong kepada jin adalah haram yang boleh membawa kita kepada syirik. Surah Al-Jin. Pengajaran utama dalam surah ini adalah Al-Quran adalah petunjuk bagi golongan jin dan manusia. Al-Quran petunjuk bagi golongan jin dan manusia. Al-Quran adalah petunjuk untuk golongan jin dan manusia. Al-Quran bukan saja untuk kita, tapi untuk juga golongan jin seperti yang Allah firmankan di permulaan surah ini. Qul uhiya ilayya, katakan telah diwahyukan kepadaku. Annahu istama'a nafaru minal jin, bahwa ada segolongan jin yang mendengarkan Al-Quran. Faqalu, lalu mereka mengatakan, inna sami'na Qur'anan ajaba. Kami mendengarkan Al-Quran yang sangat indah. Yahdi ila rusyd, yang membawa petunjuk kepada kebenaran dan kebaikan. Fa'aman nabi, lalu kami beriman kepadanya. Walan nusyrika bi rabbina ahada, dan kami tidak akan menyekutukan Tuhan kami dengan sesuatu apapun. Surah Al-Jin menjelaskan kepada kita tentang hakikat ini. Manusia dan jin diperintahkan untuk beribadah kepada Allah, dan banyak di kalangan jin yang beriman kepada apa yang dulu dibawa oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ayat yang tadi saya katakan
Di antara golongan jin ada yang, di antara manusia ada yang meminta perlindungan kepada jin. Ini boleh kita tengok pada ayat yang ke-6. Pada ayat yang ke-6, wa annahu kana rijalu minal insi ya'udzuuna birijali minal jin. Dahulu banyak manusia meminta perlindungan kepada jin. Itu yang tadi kita sebutkan, ia adalah perkara yang haram, ia boleh membawa kepada syirik. Surah yang ke-7, Surah Al-Muzammil. Surah Al-Muzammil surah ini berkaitan dengan perintah untuk menunaikan sholat malam. Perintah untuk menunaikan sholat malam. Sebelum ada perintah untuk melakukan sholat 5 waktu, sebelum ada perintah untuk melakukan sholat 5 waktu, Rasulullah SAW sudah diperintahkan untuk melakukan sholat malam. Maka dulu para sahabat generasi awal, sebelum ada perintah kepada mereka untuk melaksanakan sholat 5 waktu, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, sebelum ada sholat 5 waktu, mereka diperintahkan untuk melaksanakan sholat malam. Dan sholat malam maksudnya adalah semua sholat yang dilakukan di malam hari. Sholat malam adalah segala sholat yang dilakukan di malam hari. Sholat isya masuk dalam sholat malam. Maka orang yang sholat isya, dia telah melaksanakan sebahagian dari sholat malam. Bahkan Utsman bin Affan radhiyallahu an, beliau pernah membuat kesimpulan dengan mengatakan, sesiapa yang sholat isya berjamaah di masjid, maka seakan-akan dia telah bangun untuk sholat setengah malam. Separuh malam dia telah sholat. Dan sesiapa yang sholat subuh berjamaah di masjid, maka seakan-akan dia telah sholat separuh malam yang terakhir. Ini karena sholat isya adalah masuk dalam sholat malam, dan orang yang pergi ke masjid sebelum azan dan melaksanakan sholat sunat di masjid, maka sholat sunat yang dilakukan masuk dalam sholat malam. Banyak nama untuk sholat malam, tapi hakikatnya ya sama, ya adalah sholat malam. Ada yang dinamakan tahajud, ada tarawih, ada witir. Semua itu dinamakan sebagai sholat malam. Dan Rasulullah SAW melazimi sholat malam. Di antara ibadah yang dilazimi oleh Rasulullah SAW tak pernah ditinggalkan. Sama ada Rasulullah sihat atau sakit, atau Rasulullah bermusafir atau tidak bermusafir, adalah sholat malam. Dan Rasulullah SAW dalam dia beribadah, dia tidak melihat kepada masa-masa tertentu di dalam satu tahun. Ini berbeza dengan kita. Kita sholat malam di bulan Ramadan. Sebelum Ramadan dan selepas Ramadan kita jauh. Itu kita. Kemudian ada yang sholat malam mengambil kesempatan untuk sholat malam pada hari-hari tertentu. Nisfu Sya'ban misalnya dia sholat malam. Kemudian hari Arafah misalnya dia sholat malam. Di hari-hari yang lain tidak. Tapi Rasulullah SAW
sepanjang tahun dia akan sholat. Sama ada Ramadan ataupun bukan Ramadan. Semua yang dilakukan oleh Rasulullah SAW adalah sholat malam. Ianya tidak dinamakan sebagai sholat bulan Ramadan, sholat tarawih, atau sholat-sholat yang lain. Semuanya dinamakan sebagai sholat malam. Barulah kita yang tidak istiqomah macam Rasulullah SAW, baru kita banyak nama-nama sholat kita. Ada tahajud, ada yang sholat taubat, ada yang sholat ini, ada yang sholat itu, ada yang sholat tarawih. Maka semua baik yang melakukan sholat-sholat sunnah tersebut. Tapi dari surah Al-Muzammil ini kita akan tahu bahwa sholat malam bagi Rasulullah SAW adalah satu perintah yang Allah perintahkan sebelum ada kewajiban sholat-sholat yang lain. Maka sejak permulaan Rasulullah mendapatkan surah ini, sehingga akhir kehidupan Rasulullah SAW, Rasulullah SAW tidak pernah meninggalkannya. Perintah untuk menunaikan sholat malam. Dan mungkin sebagian dari kita tahu bahwa surah Al-Muzammil di antara surah-surah pertama yang diturunkan kepada Rasulullah SAW. Artinya, jauh sebelum kewajiban sholat lima waktu, Rasulullah SAW sudah menunaikan apa yang kita kenal sebagai sholat malam. Tapi tentunya ada masa permulaan dulu, sebab belum banyak ayat-ayat Al-Quran yang diturunkan kepada Rasulullah SAW, maka dia tidak membaca surah-surah yang panjang sebagaimana selepas surah-surah ini diturunkan. Surah selanjutnya, surah Al-Muddathir. Al-Muddathir. Al-Muddathir, perintah untuk memberikan peringatan. Surah Al-Muddathir, perintah untuk memberikan peringatan. Apa maksud perintah untuk memberikan peringatan? Surah Al-Muddathir adalah surah yang diturunkan lebih kurang selepas surah Al-Alaq. Surah Al-Alaq, Allah Subhanahu wa taala lantik Muhammad SAW sebagai nabi. Nabi mendapatkan wahyu yang pertama ketika berada di Gua Hira, 5 ayat pertama dari surah Al-Alaq. Kemudian baru turun kepada Rasulullah SAW perintah untuk memberikan peringatan, yaitu dengan diturunkannya surah Al-Muddathir yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada Rasulullah SAW untuk memberikan peringatan. Maka di sini dengan diturunkannya surah Al-Muddathir kepada Rasulullah, maka rasmi Rasulullah SAW menjadi seorang Rasul. Ayat 1 sehingga akhir dari surah, ayat 56. Surah yang ke-9, surah Al-Qiyamah. Surah Al-Qiyamah, perkataan qiyamah artinya kebangkitan. Dalam surah ini Allah menegaskan Allah mesti membangkitkan orang-orang yang telah mati. Allah mesti membangkitkan orang-orang yang telah mati. Di hari kiamat.
Kan? Dalam surah ini, Allah menegaskan, manusia dibangkitkan sempurna jari-jarinya. Bukan? Kita ambil contoh misalnya, ketika kita ada kereta, kemudian kereta tersebut kemalangan, melanggar sesuatu, hancur, rusak, atau terbakar. Maka ketika kita repair kereta tersebut, banyak yang diganti dengan sesuatu yang baru. Engine-nya rusak, tukar dengan yang lain. Tayarnya rusak, tukar dengan yang lain. Tapi manusia ketika dibangkitkan nanti, Allah kembalikan sampai jari-jarinya pun akan sama seperti jari-jari dia yang masa hidup di dunia. Bukan Allah gantikan manusia dengan makhluk yang lain. Bala qadirina ala an nusawwiya banana. Allah mampu untuk menyempurnakan kembali jari-jari manusia. Surah yang ke-10, surah Al-Insan. Surah Al-Insan. Dalam surah Al-Insan ini, pengajarannya adalah bersyukur atau kufur. Manusia diberikan kebebasan oleh Allah sama ada menjadi orang yang bersyukur atau menjadi orang yang kufur. Inna hadainahu sabila imma syakira wa imma kafura. Ayat yang ketiga. Sungguhnya kami telah memberikan petunjuk jalan kepada manusia. Maka silakan pilih untuk menjadi orang yang bersyukur atau orang yang kufur. Tapi pada setiap apa yang manusia pilih, ada konsekuensinya, ada balasannya dari Allah. Inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlala wa sa'ira. Ada balasan untuk orang yang kafir. Innal abrar yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Ada balasan untuk orang yang bersyukur. Selain dari pengajaran yang kita tulis di sini, ada satu pengajaran yang patut menjadi adab dan akhlak kita. Kita tengok ayat yang ke-9. Innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jazaa'a wala syukura. Kami memberikan bantuan, memberikan makanan. Liwajhillah, kerana mengharapkan perjumpaan dengan Allah, kerana mengharapkan keridhaan Allah. La nuridu minkum jazaa'a wala syukura. Kami tidak mengharapkan balasan dari manusia, kami tidak mengharapkan syukur dari manusia. Ini yang patut ada pada kita ketika kita memberikan bantuan kepada orang lain. Tidak mengharapkan balasan, tidak mengharapkan terima kasih. Yang kita harapkan adalah balasan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini akhlak yang paling terpuji, ini akhlak yang paling mulia. Bahkan ibunda kita, istri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Aisyah radhiyallahu anha, jika dia memberikan bantuan kepada orang lain, maka dia akan terus tutup telinga dan lari. Dia akan tutup telinga dan lari. Dia tidak ingin mendengar ucapan terima kasih. Dia tidak suka mendengar ucapan syukur dari orang. Kenapa? Sebab dia ingin betul-betul mengamalkan ayat ini agar bantuan yang dia berikan betul-betul semata-mata karena Allah. Sebab kita ini manusia, kita manusia, jika kita memberikan bantuan kepada orang, kemudian orang yang kita bantu tadi memuji kita. Orang yang kita bantu tadi bersyukur kepada kita. Orang yang kita bantu tadi berterima kasih kepada kita, maka akan ada rasa keseronokan di dalam diri kita. Itu bukan satu benda yang salah, itu bukan dosa. Tetapi dikhawatirkan bagi orang-orang yang
ingin mencapai kesempurnaan dalam amalan yang tertinggi, seperti Aisyah radhiyallahu anha, dikhawatirkan benda itu boleh mengganggu keikhlasan. Hakikatnya dia bukan benda yang salah. Jika kita memberikan bantuan kepada seseorang, kemudian kita minta kepada dia, tolong doakan saya, lalu dia doakan kita, itu bukan benda yang salah. Jika kita berikan bantuan kepada seseorang, kemudian kita rasa seronok ketika dia ucapkan terima kasih, kita berikan bantuan kepada seseorang, dia sampai peluk kita, syukur sangat kepada kita, kita pun rasa tersentuh hati kita ketika kita bantu orang seperti itu bukan benda yang salah. Tapi kemuliaan yang tertinggi ada pada apa yang dicontohkan oleh Aisyah tadi, dan ada pada apa yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam surah Al-Insan ini. Dan surah yang terakhir di dalam juzuk yang ke-29 adalah surah Al-Mursalat. Dalam surah ini Allah banyak mengulang satu ayat, wailu yauma idzil lil mukatsibin. Maka itulah pengajaran yang terbesar dari surah Al-Mursalat, kebinasaan bagi orang-orang yang mendustakan. Kebinasaan bagi orang-orang yang mendustakan. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ini yang boleh kita kongsikan di dalam juzuk yang ke-29 ini. Banyak surah-surah Al-Quran di dalam juzuk yang ke-29 ini. Lebih banyak lagi nanti di dalam juzuk yang ke-30. Dan dalam juzuk-juzuk yang terakhir ini, ayat-ayatnya pendek. Tapi sebenarnya jika kita mengkaji, mempelajarinya, setiap ayat-ayat tersebut akan ada kita jumpai banyak pengajaran dari Allah Subhanahu wa taala. Wallahu taala a'la wa a'lam. Ini yang saya boleh kongsikan. Saya persilahkan jika ada soalan ataupun ada sesuatu yang ingin ditambahkan. Syukran. Saya persilahkan kepada Cik Muhammad Izwan. Ya, terima kasih. Alhamdulillah. Terima kasih banyak-banyak Ustaz. InsyaAllah kita ada beberapa soalan daripada chat Ustaz. Ustaz, apakah tanda-tanda seseorang itu istidraj kerana manusia mudah lupa dan lalai? Dan bagaimana kita nak elakkan diri kita istidraj kerana manusia terdedah dengan fitnah dunia, iaitu kemewahan dan kesenangan dunia? Kesenangan dan kenikmatan dunia adalah bahagian dari kurnia Allah Subhanahu wa taala. Dalam surah Ali Imran, Allah Subhanahu wa taala firmankan, zuyyina lin-nasi hubbus syahawat. Allah hiaskan pada diri manusia kecintaan pada benda-benda tadi, pada benda-benda dunia, dan itu bukan perkara yang salah. Maka jika kita dapatkan perkara dunia itu melalui jalan yang halal dan kita gunakan pada perkara yang halal, maka tiada istidraj. Kita dapatkan pada perkara yang halal, kita gunakan pada perkara yang halal. Apa yang wajib kita berikan berkaitan dengan harta tersebut, kita tunaikan. Nafkah kepada ahli keluarga, zakat yang wajib kita tunaikan, maka kenikmatan harta tersebut adalah kurnia dari Allah Subhanahu wa taala. Maka bagaimana pula kita mengetahui kita tengah mendapatkan istidraj dari Allah Subhanahu wa taala? Kita disibukkan dengan dunia sehingga melupakan apa yang diperintahkan oleh Allah. Contoh solat nih, solat yang paling asas. Sekejap lagi, sampai habis waktu zuhur. Masuk waktu asar, belum solat zuhur.
apalah sekejap lagi, masuk waktu maghrib, belum sholat asar. Untuk apa? Sebab kejar dunia. Jika dia sibuk tengah menolong orang yang tengah kesusahan, sebab ada kebakaran, ada kemalangan, sehingga dia bantu, terlambat sholat zuhur, sholat asar, mungkin kita katakan dia keadaan darurat, dia tengah ada uzur. Tapi jika setiap hari kita buat seperti itu, kita sibuk dengan pekerjaan kita untuk mengejar dunia, maka itu adalah istidraj. Itu diantara ciri-ciri istidraj. Baik Ustaz. Seterusnya Ustaz. Ustaz, adakah jin dulu juga tinggal di syurga seperti manusia? Dan mengapakah jin diturunkan ke dunia? Adakah jin juga berakal seperti manusia kerana adanya jin Islam dan jin kafir? Adakah iblis dan syaitan itu adalah daripada golongan jin kafir? Okay. Berkaitan dengan jin, jin tidak hidup di surga dulu. Jin tidak hidup di surga. Berkaitan dengan jin, Allah menciptakan jin sebelum menciptakan manusia. Ini perkara yang pernah kita sampaikan dulu. Dan Allah Subhanahu wa taala memperkenankan jin dahulu untuk mereka pergi ke langit, berjumpa dan mendengar perbualan para malaikat. Allah memperkenankan kepada jin untuk pergi ke langit, memperdengarkan perbualan malaikat. Ini boleh kita baca, misalnya pada ayat ayat 9. Ayat 9 surah Al-Jin. Wa anna kunna naq'udu minha maqa'idu lis-sama. Dahulu kami ada tempat di dekat langit untuk kami mendengar. Bahkan iblis dulu diperkenankan oleh Allah untuk berhimpun bersama dengan para malaikat. Tapi di masa akhir, ini dalam pandangan kebanyakan ulama, sebelum diutusnya Muhammad SAW, Allah tidak perkenankan jin untuk mendekati langit. Ini yang Allah firmankan di sini. Wa may yastami'il ana yajid lahu shihabar rasada. Maka sesiapa yang sekarang ingin mencuri dengar dari apa yang diperbualkan oleh para malaikat di langit, maka Allah akan panah mereka dengan panah api. Artinya itu menjelaskan kepada kita bahwa dahulu jin ada kemudahan untuk pergi ke sana, tapi menjelang diturunkannya Al-Quran dan selepas diturunkannya Al-Quran, sudah tidak ada lagi kesempatan bagi jin untuk pergi ke langit. Baik Ustaz. Seterusnya Ustaz, dalam surah Al-Muzammil ayat 6, sesungguhnya bangun malam itu lebih kuat dan bacaan waktu itu lebih berkesan. Apa dimaksudkan bacaan lebih berkesan? Dalam salat malam kita digalakkan untuk memperpanjang bacaan Al-Qur'an. Maka nilai bacaan Al-Qur'an dalam salat malam lebih besar pahalanya dibandingkan dengan kita baca Al-Qur'an di luar salat. Membaca Al-Qur'an di dalam salat malam adalah lebih besar pahalanya dibandingkan dengan kita membaca Al-Qur'an di luar salat. Maka saya mungkin kalau bulan Ramadan dah lambat, saya galakkan siapa yang bangkit untuk sholat malam untuk membaca Al-Quran dengan bacaan yang panjang. Banyak caranya, dulu saya pernah ajarkan, sama ada kita ulang ayat-ayat pendek, surah-surah pendek yang kita hafal, kita ulang berkali-kali, atau kita sholat dengan melihat kepada mushaf Al-Quran. Cara yang paling mudah, kita letakkan mushaf yang besar di depan, di atas kursi di atas meja untuk kita baca di dalam salat. Itu maksud dari surah Al-Muzammil. Bacaan Al-Quran di dalam salat adalah, khususnya salat malam, adalah lebih besar nilai pahalanya dibandingkan dengan membaca Al-Quran pada keadaan yang lain. Baik Ustaz, ada soalan, ada 3 soalan Ustaz. Soalan pertama, surah Al-Ma'rij ayat 29 hingga 30.
apakah yang dimaksudkan dengan jaga kemaluan melainkan terhadap isteri dan hamba-hamba sahaya? Adakah boleh menggauli hamba sahaya ketika itu? Betul. Berkaitan dengan istri kita semua faham, kemudian berkaitan dengan hamba sahaya. Berkaitan dengan hamba sahaya ada perincian hukumnya akan panjang, tapi apa yang mesti kita pahami, yang pertama adalah umat manusia sudah biasa mengamalkan perkara itu jauh sebelum Islam. Ketika Islam datang, masyarakat dunia mengamalkan perkara itu. Mengamalkan apa yang kita namakan dengan penghambaan kepada sesama manusia. Ada manusia yang dijadikan sebagai hamba sahaya. Ketika Allah utuskan Muhammad SAW, di antara ajaran asas dalam Islam adalah semua manusia adalah sama. Yang memuliakan mereka adalah keimanan. Maka ketika di antara orang-orang pertama yang menerima dakwah Rasulullah SAW adalah hamba sahaya, yaitu Bilal bin Rabah, mulai satu kecemburuan besar di dalam masyarakat Mekah timbul, yang mereka mengatakan, patutkah kita ikut beriman sama darjah kita dengan hamba sahaya itu? Maka dalam Islam, semua hamba sahaya itu dikira sebagai sama. Kemudian poin yang ketiga, Islam menggalakkan semua umat Islam untuk memerdekakan hamba sahaya. Ya. Yang ketiga, yang selanjutnya, ada beberapa kafarah dalam agama yang ditunaikan dengan memerdekakan hamba sahaya. Selain dari itu, hamba sahaya tadi, hamba sahaya yang ada pada seorang yang beriman, wajib diberikan nafkah dan diperlakukan sebagaimana mereka memperlakukan ahli keluarga sendiri. Maka kita akan jumpai dalam generasi selepas sahabat, hamba sahaya pada yang dulu adalah hamba sahaya kepada para sahabat, akan menjadi para ulama yang mewariskan ilmu kepada generasi selepasnya. Semalam kita berbicara tentang Imam Malik, guru dia adalah Nafi'. Nafi adalah hamba sahaya kepada Abdullah bin Umar, yang kemudian menjadi ulama besar dan menjadi guru kepada ratusan bahkan ribuan umat Islam pada masa itu. Tapi di antara keadaan hamba sahaya adalah, selain tuannya tadi, dia wajib memperlakukannya seperti ahli keluarga sendiri. Maka jika hamba sahayanya tersebut perempuan, maka boleh diperlakukan seperti istri sendiri, yang jika mengandung dan melahirkan anak, maka ia menjadi merdeka. Ia boleh dinikahkan sebagai seorang istri ataupun dibebaskan untuk pergi sesuai dengan keinginan dia. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Soalan seterusnya, Ustaz. Bagaimana penyusunan surah-surah di dalam Al-Quran? Dan kenapa Al-Quran dijadikan 30 juzuk? Al-Quran dijadikan 30 juzuk hanya untuk memudahkan kita khatam Al-Quran dalam 1 bulan. Itu saja. Ya. Untuk memudahkan kita khatam Al-Quran selama 30 hari. Ya, kenapa Al-Quran dijadikan 30 juzuk? Untuk memudahkan kita membaca Al-Quran selama 30 hari. Pada masa Rasulullah SAW tidak lagi dibahagi menjadi juzuk-juzuk tersebut. Ini jauh selepas masa Rasulullah SAW untuk membantu kita memudahkan setiap hari baca 1 juzuk, 1 bulan habis. Itu saja. Baik Ustaz, faham Ustaz. Seterusnya Ustaz, benarkah amalan membaca Al-Quran ketika waktu imsak adalah sunnah Rasulullah SAW? Saya tak pasti dengan perkara ini. Adakah maksudnya ketika waktu imsak nih maksudnya tengah makan sahur ke? Kalau maksudnya yang saya pahami berasaskan kepada perkataan imsak, imsak dalam bahasa Arab, yang artinya masa sebelum antara sahur dengan
dengan sholat subuh, dengan masuknya waktu subuh, ianya bukan difahami dengan maksud disunahkan membaca Al-Quran pada waktu imsak. Tapi kefahaman ini berasaskan kepada apa yang diceritakan oleh para sahabat. Para sahabat ditanya tentang amalan Rasulullah dulu. Masa antara Rasulullah sahur dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sholat subuh, artinya masa antara dia sahur dengan sholat subuh, ada yang mengatakan sama seperti membaca 50 ayat. Kadar tersebut artinya bukan bermaksud Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam semasa menunggu imsak dia mesti membaca Al-Quran. Ia tidak ada riwayat yang saya tahu berkaitan dengan perkara itu. Tapi bukan benda yang salah dan ianya sangat utama jika pada waktu imsak membaca Al-Quran. Itu benda yang sangat cantik. Tak ada kekeliruan sedikit pun, itu benda yang sangat utama. Baik, Ustaz. Jelas, Ustaz. Ada lagi persoalan sebelum kita tutup kelas kita hari ini? Ya, jika tak ada, saya alhamdulillah syukur kita kepada Allah dah tamat untuk kelas juzuk yang ke-29, juzuk kedua terakhir, dan insyaAllah kita akan jumpa pada juzuk yang terakhir pada esok hari. Jangan lupa pada jam 11 pagi saya, hari Sabtu 11 pagi insyaAllah. Jemput ramai-ramai insyaAllah sebab kita kelas terakhir insyaAllah pada esok hari. Okay, InsyaAllah Ustaz, untuk penutup, sebagai penutup untuk kelas hari ini, silakan untuk Ustaz berikan rumusan dan juga doa penutup insyaAllah. Silakan Ustaz. Alhamdulillah, ini juzuk yang ke-29, ada 11 surah Al-Quran di sini, dan banyak pengajarannya, sama ada berkaitan dengan keimanan kepada Allah, kepada Rasulullah, tentang azab akhirat, tentang hari kiamat, dan apa yang penting bagi kita adalah ketika kita membaca Al-Quran, meskipun tidak semua ayat kita fahami, ada kandungan makna yang kita fahami, dan semoga apa yang kita sampaikan ini membantu kita untuk sedikit memahami Al-Quran. Kita tutup majlis ini dengan memohon keberkatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afaf wal ghina. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afaf wal ghina. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin.